Ciao a tutti ragazzi, oggi andiamo a giocare con mia cugina su Roblox Ovviamente ancora non ho capito come parlare insieme a lei Ma spero che lo scopri subito Allora, inscrivo india Ok, nell'aperta lei Ok, abbassiamo il volume Poco perché devo sapere Ovviamente C'è C'è, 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 c'è Un poco lo sento, un poco no Oh mio Dio Comunque sono più alto io Eh ti frego, vado da per là No, però non posso fregarti perché Devo andare un po' per là Allora spero che Sofia Si fa la mappa sola E si fa La seguita Spero Andiamo per qua Questo giro a caso io Perché comunque Comunque mi ricordo c'era una strada Dove Eccola qua Boss time Scritto Te l'ho detto Me la ricordo sta strada Saliamo Andiamo qua dentro Dove sta andando Ok, spero di farcela oggi Che poi comunque Mi è piaciuto questo gioco Da un bel po' che c'è però Mi è piaciuto Creiamo Ora Ok Ok Dai Già Ora siamo imporati Non dobbiamo prendere il formaggio Ora Non manca mai Che c'è una musica In casa mia Fai Fai Bella 38 42 3 8 4 2 Sto scimmio Che bravo Allora che cos'è quello Da lontana sembra una Un formaggio Comunque è uscito Poppy Playtime 2 E io non la posso scaricare Perché Ho Ho l'android Non ho Il Windows Non ho Windows Che poi Non so se l'avete capito Ma questo qua l'hanno messo per fare Tipo la strada Dove andare Perché Quanto ci vuole Che io andrì da qui Allora Prendo prima il formaggio Prendo prima la chiave rossa E poi il formaggio E poi il formaggio Ok Ce l'abbiamo fatta Quanto aspetto Lo scimmio Io lo faccio vedere Ok Scendiamo Lei è scesa Ora lei No aiuto No aiuto Ok Mi ricordo bene E qua nei paraggi La porta Eccola qua Entriamo Prendo l'asse Ok Ok Ecco qua Aiuto Ok Mamma mia Mamma che infarto Non so come fare Ora Che ha scritto Ora vediamo Andiamo Camera unicinesi che Andiamo Ok Chiave verde Perché noi dobbiamo Riendare là Andiamo Mamma mia Mamma mia Sono ricordata La strada Aiuto Sofia Mamma mia Chissà come Uccidi Mamma mia Ti giuro Ero Ero in ansia Avevo comunque Andia E buttiamoci Ora andare dritto Un'altra volta qua Andiamo qua E ora Ok Andiamo Non parlo Perché Ora mi piace Mi piace Allora Andiamo Piano piano Dai piano piano Però che si blocca Non mi piace Sto cosa Piano piano No Non lo faccio Piano piano Allora Sono caduto Per un formaggio Di merda Pozzolente No Sono caduto Ma Sono un alieno Comunque Ragazzi Ma sono un alieno Avete visto che rumore Che ho fatto Che è successo Quella è una per Sogno Sogno storto Non Sono caduto Perché stavo facendo Lo storto Avete visto Che verso Che ho fatto Prima Mannaya Sofía Lanzetta Ho detto È un soprannome Che do io Lanzetta Lo sento vicino Lo sento vicino Lo sento vicino Ma Mannaya Paura Ok Ok Mamma mia Che vuole No Sali Sopra Ho scritto bene Comunque Non fa niente Chiave verde Chiave verdina E allora Si entra Ok Inizio a fare Parcours Esco E mi ritrovo Qua Ok Prendo la chiave Blu Allora Ho preso la chiave blu Scendo Alzo un po' Con pure Mi sta prendendo Ok Dai Andiamo Dai Andiamo Andiamo Questa musichina Lei è sicura Stavo Tutto Il topo Stai rendendo Il topo Il topo No Ti prego Ti prego Sali Infarto Chiave blu Ora Ti prego Questo E stai Si entra Ok Posso andare Dove si va? Resta qui Perché resta qua? E slurp Che Detta Quando finisce il timer Rimettilo Ok Lei si è buttata Aiuto No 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 Sono rovinato Mannale Mannale Stai Pianna Entra Morto Mamma Che sta Faccio Figgiare Un infarto E ora Ci dico Che ora Che si fa Mannale Sta scimmia Che mi fa Perdere la partita Per colpa Sua E' come scritto Scendici Dobbiamo Farci Ah Ok E' ucciso E ora Che succede? Mi hanno preso tutto Non mi ricordo Che era così Comunque Comunque Entra Scimmia Perché Stiamo Lì Che ha detto Vieni Ok Andiamo Completo Il gioco Eh io posso Aprire Che vuole dire Questo Versione del gioco E' bella Bella vecchia Ah no E' dell'anno Ma Non lo so Abbiamo finito Ragazzi Perché Sofia Ha detto Che Abbiamo finito Non lo so Io non lo conosco Questo gioco Benissimo Comunque ragazzi Spero che il video Vi sia piaciuto Noi ci vediamo In un nuovo prossimo video Ciao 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 Ciao